Manegou ar RCP. Distro vacances au Gouan. Deux dom d'ar skol endro. Gant va skoler Thomas e man RCP gant pevarzek skoliadal. Ur pot tregon joa eo ar mestr. Mentet braz, bleo hir du deon. Gwisket gantan d'an Eliesa brago volous du hag ur rochet jean glas. Un den gentil treo, met gouzou a ramad mestronia e glasad a vugal e seivla. Zeni violons a kana a blij kalz deon. A da ur vez divia an devez skol e dem vodom tro dro deon. Kana reom me semblez gantan, pe ne reom nemet chilaou Antonio Brau a fromus a zont gant e violons. Un dudi. Al lun ne mom hirio. Ne ket echu gant an amzerien c'hoaz. Avel vis a zo. Guskedom gant mantili teo a bonedou gloan. Manegou liez liou a zo ganeom nie. Me perakta e veler ur bern aneo var vero Thomas. C'hoant braz an eus gout petra vogret ganto. Red evo gortos koul skoude. Ne felket da Thomas lavar diom diustu. A rabat be a regurius, emeo. Gwelet vo a ben neubet. Desken an eus len a skriva ba oe mom RCP evel just. Met kalz traout alvoudus a live. Penon stressa ur linen eeun gant ur reolen da skouer. Nevek deske ganeom penon stressa ur c'helc'h, heb ober gant ur c'hampas, reziez evidon daou an bien a diampart, a dangerus evidon daou laget, me gant stumo karton steo. War l'herbe a be livet flam et te on tresadeno da ve a ken brau a re Kandinsky. Eus petra e oan o kojeal mei, Magali, gwasa flaper ez ar c'hlas. Aya, a revan egou var bureo ar meskoul. A bep sur liou ez eus aneo, me d'orbor petra. Livet an eus dija gant palvan dorn var skritelo braz bet peget ouz mo gerioun trepas. Da stum kistin, ne ket ar c'houlskin. A ben ar fin ne helke Leoni der c'hel var eziot. Goulenn a ra digant Thomas petra vogret gant ar mane egouze. Mous c'hoarzi er ar skolaer. Egurionne n'ink e mane egou. Pol leo kentor. Gouzlarit petra ur vannek vedek? Ya. Digas el meus neo da c'hlas evit ober ur c'hoari. Diustu e lugern daoulagad an ol skolidi. C'hoarioù a blij kalz deom. Drestol a reginiget gant Thomas. Hennez a warijin a trao, mel ar dor. Chilaouet bugale ur c'hoari vogret hag abado pevar devez. Waouh, estlam Jérôme. Un hir a bartiaden vo. Ya, un hir a bartiaden, a respond Thomas. Hir evo met simken an eo. Neus nemet ur reolen da via douge douti. C'hoant peus gout hiroc'h? Ya, lardiom Thomas, emeom ma hun voez. Setu a reolen nemeti. Gusk a ur vannek kerken da geruet ar c'hlas. Dar gleizardet di laka deno dorn klei, da real eno dorn diou. Hag a rabat ten anei a rok fin an devez skol. Gwelet a rit, ne ket gwal ziez d'ober. Un dra bennak e vo da c'hounit, a c'houlenn Lena. Ur sekret eo. An hini a deno e vannek, ne zai ket ar maout gantan. Setu gred o seiz gwell ar bugale. A setu penons eo kroget ar zun vez skol iskisman. Fiziet ez eus bet e pep skoliad ur vannek c'hoant, da ve a gwisket kerken a geru er zal. Skrivet en deus Thomas an anoioù war ur follen, heb disklaria muioc'h deom. Ur vechou ordinal an bu eskolidi on eus da gaout, var bouez an drek souezuse, eme Thomas. Narit kebil. Evit lenn a skriva ne ket ur gwall guden, met evit trawal, nag a boan chom heb implijou dan penna. Ez eo da skwer tresa linen da het ur reolen. An dorn implijeta la ka c'hayon da gemer harp ouz bord a reolen, ket am a pouez an neil warni, kuit da reolen fival. Ken dizampar de teun dorn manege da ver. Linen ou tord ave stresset gant an darn vrasa ar hanom. A c'hoarzat dennou gant hiniennou, a grosmol gant rewal. Alies et eum c'hoant da denna ar manegou landran muze. Den negret ober a vat. Prometet on eus da Thomas derhel betek di gwener. Mous c'hoarzi a ra pas elouzom o poania. Huiz o bugale kalon e grat. Zevel a yann e vis. Hag evit mont ar prevechou. Ar memestra eo. Ne zin ket a velet,
fichans meus ne vo ket truchet gant hini ebet a hanor. Ha ha ha! Mil boan meus bet gant serkrav va brageier, eme Lois. Amet a zivuntoun a vare. D'arbet eo bedin stot a em brageier, a respondian. Ur zarad mez me fait tapet zur. Nag a cholori zaldebri. Reach la soual neus ket bet lavaret nitra adeo. Ne gomprenon ket perag e rang skolidi ar CP mont da zebri hep tenao monegou. A perag ne wiskant nemet unan. A reze zo deut sot pidil, a zonjon. A go meistr, gwas oc'hoaz. A rabat goulenn chikour digant a real, en eus lavaret Thomas diom. Trucher e se fefe. Da bepini den em denna evit gounet a c'hoari. Farsus pe plijus e rank ur c'hoari be an eketa, a digas dudi. Pen no mouzet a veler koulskoude e touez ar pok e sepe. Diestre o deo mestroni a ur gontel pe ur fourcheten, par rankont trocha an tamm kik. Hag evit ten a golour po diaourt. Di bluska ur vananezen, un orangezen. Hag a rea loc'h ober gwapoto. Eskemouz e lou du hag er yo groz ave a vechou. Eil devez a c'hoari. Petra o deus lavaret o tud bugale po peus kontet deo divarben o c'hoari neve. Vare, a respond Anna, o deus aliet din gwiska boutou sport gant scratch. Vare me ive, eme Anton. Va zad en eus grozmolet, eme Lili. O lavaro devez peiet re ar vistriskol, evit o labour ken nul. Kompren a ran, eme ar mestr. Evitant eo ur c'holamzer. Un dra bouez o koulskoude. Piv neus ket c'hoant ken derel? Chomara tri devez d'ober. Den ebet evel just. Ni a blij diom menojoù di hortos Thomas, a be am an eget un dorn deom ne vir ket ouzom da gaout du dius be a kellen net gantan. Met perag en eus skrivet kroazioù igou e kenver an oioù Jérôme, Alan, Marie pe Anton var e follen, var peseur di gares. Kentel arzo. Jérôme n'en eus ket poezet kreñ war var ar stum rond e maoutresa ur c'helc'h gantan. Kwedeo an tamm kartons var a leur. Kor, deus am kostra brein, en eus laret Jérôme en ur glas tapout krog en nan gant e zorn maneget. Bea ma zeo ar rayon en e zorn diou. A pozet gant anai dorn maneget e kreizi livach, a hit torcha i fri gant an danze. Livet i fri e mouk. Ne ket kalz a dra, eme ar mestr. Ket a walc'hid a zrem, a da vannek, hag e vo prestet unan all dit. Kentel sport. D'ar zal jiminas e ziam. Amman eus da far a bep seurt. Tapissouz o var a leur, a red edeom tenna ur boutou hag ur chosetennou evit bal e varno. Perak tenna ar chosetennou a zonjan. Hirio, ar pez a fel da Thomas ur laka d'orber, eo skrimpat pebinit e dro ouz ur seurt gouiat keonit braz, kordennou ur ober an eo, a skrampa e barz un tunnel hir, tro distro gantan. Diarren ne vo esordeur santou da herdin eme ar skoler. Plijadur an eus bet o slej al level neiret, pe o skrimpat evel kijer kwat. Met gwiska loereier da houde, ze zo bet un aferal. Gant un dorn ebet kin ne zom ket aben da lakadon trein e bars. An e felket da loereier daonenman ruza eus beg ar biziet treit beteg ar seul. Freal zedom mo velet Thomas en eus diwisket e reive. An e zake gwell ar rentra o gantan. Biskoaz ne miche zonjet eve feken dies, a lavar. Un 10 minuten benag eo padet an abaden. Porkez Mari, hag i deus gwisket loerustag hirio. Un interview originistik i deus ranket over, a fistiliat kin a kin. Ur wispeden a voret deur er c'hlas evit bear poan dit kemen, eme on skoler. Pa vez gred an o eus gwispet chokolat, a rale diom chom e gaset e pad hir amzer. Tremen a ra an devechou. Losket da gwea gant Mari ar pakat follennou a oa o ringalait rezom. Gwell e deus. Enervet, pe feuket. Fal varche di an entrepas, ragne ket da ben da skoulmal lasso e voutou. Kri gantan. Poan pe aom. Fulor et loiz er zaldebri ar blamour men oa flastret ar glementinen a glas ket di bluska. A tolenei ar boubelen. Losket a gwezar be an torchenou ganin, pa oan o kempen korn al leorio, a c'hoant ganin teurel eneo tout dre ar premestr. Hag ar pod livaj melen braz gant ninok, pa oa o leunia e fodig liou. Ne vo ket laouen plach ar c'hempen fenous.
Gred labour nultre o tidroch a ur skeud en ken di bochu be o tapout krog follen bapper gant un dorn man eget. Kwea, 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 fin ebet an trao kwea diver on daouern di ampart. Eru di ben ar zun om deud passe skuiz gant ar c'hoare. Ne gavon ket a neon ken farsus. Kroazig o ru e leiz a zo bremañ war ar bajen. Kinniget en deus Thomas un emvod gant an tut, d'ar gwenernoz skol. Deom n'en deus diskuliet nir ar c'hoaz. Un tamm dipid edom. Sanset pa echu ur bartiad en c'hoari, ez ar maout gant ur skipail pe gant un an bennak. Amman, bleu. Koulskoude, biskoaz ne liv Thomas gevier dom. Gortozom an emvod neuze. Manarin e metadik. C'hoant meus kompren perag en eus aozet an aferze. Un din sirius eo. Zuron ez eus abegou talvoudus da vez laket var vel. Ne ket eut tud lili. Ur c'holamzer en eus lavaredizad. Digemer mat emet Thomas d'an nol. Zuron o poa zonjet e oan deud saut da stag a gant ar c'hoari e moa laket e plas em c'hlas er zizunman. En e gichen ez eus ur plachik a gizut vitoare. Awad gant eom eo. Bleo hir a geldei, daoulaget glas hag ur mousc'hoarzh lentik war egino. Gwir, eme mam, Jérôme. Evidon, non ket a unan vefe rediet va mab da wiska ur vannek vedek e pa des evechou skol. Trao Sirius sor en eus d'ober e sepe. Al live poezus ar eo. Ma vo c'hwitet e c'hell ober di ez ar blavechou skol da heul. Ha me, eme mam Yann. E gaset an bet o klevet eo a kouet war mab rag ur vechou an eus pleustret gantan evit ma wife skol ma e lassou. Chans beus bet ne ket bet gloajet, sevel klem me fe gret justu. Hon da zisplegador emon, a respond Thomas. A ben eiste e tigemerin ur skoliadez neve RCP, klervir anno. An mamma gant izut. Deudet ober an eudegez gant ur. Evelse ne verzi nitra, me d'un tamm empêche de war plachik. Seizet ibrer kleidei. Souezet braz on, a me a lavaroudana e plegis skouarn. Neus nitra a dreuz gati. Perag el ar Thomas e empêchet. A Thomas da gendechel. C'hoant meus bet eve fe komprenet gant ar real a re ave gred normal aneo. Pegen di ez e c'hellbia gestrouz an ordinal. Skol ma lassou. Trocha ur follen paper, gwiska loareier. Ar gestroman a reom heb zonjel. A ben bremman michans, e vo skler d'am skolidi, ne ket evel sevit tutso. Notenet emeus war a follen ar pep diesa deo d'ober. Esad bu e klervi, kompren e c'hell an chikour va traozo. Ze oa pal ar c'hoari. A fi ru on gant va femzek skoliet. Bet ken a ketus a kaloneg o pleustri beva evel un an moin. Ur sapre kentel vu o peus roe deo a deom, eme eta danton. Ar vech kent a deom be a digemeret ken c'hwek, eme mam klervi. Zuron e ka vo va merik mignonet a mignonezet arma. A petra on eus gounet, estreget degemer klervia be a gourremenet bras, a roulen Jérôme, di vergant mazeo. Ne oa ket be prometet de récompense diam? Monder preti l'er ma vo debreden da valijen, evet tud dal. Ad ur cinema war l'er, a respond Thomas. Hag un dreig ouspen, emeo. A revan e goumedeg a c'hell ur mirout. Roet e vo an eil deoc'h, neo ket echu ar goan c'hoaz. A kerken hag echu ar gojiadenman? Hag e reu poent da ev ar ban e. Pemzegom o kinnig chikour da glervi evit divalieur ar blouzenik plastik peget ou zi bouestik chuk oranges.